Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Timyong lakay, agriing kapay mandita. Ay nawaw. Apay ka di Elvi. Kita mga aging inanada tao. Imawag ni Mari Gladys. Adda ka no agaapa akaaruba da. Masapul amang ibaon ka iti kagawad ang mga nawa kadakwada. Uno saan, si ka mismo timapaan. Nagkikinabil da ka na. Agsisinong bat da ka nung arudan. Ang mga nuinton madamdam akit agkikinabilan da gijay. Agsisinong ba't dalang gayam? Ay nawaw. Saan mo na grabe na ita? Apay atak-takin nakpailang man. No kabaalan na nga nawaan na kita akaruba na. Nawaan na. Sana masapol nga yawag damin. Orayam nga raod nga kikinabil da sakbay nga aganawa ka. Ay nawaw, adda ka matgayam dito'y kusina, Timyaw. Apay ka tinanang. Kunaklakit day no napan ka iti ayan da Gladys. Ay saan ka di nga imbaga ni bakat mao nga imawag ni Gladys king kwana? Imbaga na mutkit di. Matlagayam, anyapay lang nga itar aramidam. Agsisinong ba't da kanulang mait nanang? Anya alaang mat nga ibagbagam si Katimyaw. Kas kapitan, pagrebengam ti mapan mga nawa kadakwada. Saan mo na grabe na jay? Ay na, pakpakawan. Urayam nga raod nga dadakas ama pasamak, sakbay amapan ka. Anya klase ti kapanunutan dayta? Anyat imbaga ni Gladys kada kayo nanang. Nagaapa ka na o dagiti kaaruba da idirabi ay. Ay nawang, iti anya agampo ka no nanang. Di na amaw no anya tinangrugyan ti apa da. Ngam na kunana anak kainom da kanumo nga met. Ay, naimbaglaangan ata saan anapan ni Dado ijay. Nakunampay, ang mga nunablak ayan meten nunapan ijay. Grabe ka no ayan nanang. Wan, pinangorda kanupay iti 2x2 di may sa akadwada. Ay, kaasimot ano kasta. Sa bali at talaga ti ipikto ti arak. Ngam no apay akay kayat dalat tamat. Gagangay ti mammartek nanang. Nakitam ti mata ni Henry si Katimyong. Ay nawaw. Saan pa'y bakit? Nananaw ti matanaya. Ngimisit ti igid ti mata na. Anya? Dinanog da kano idirabi eh. Nagkikinabil da kano. Ay nawaw. Awan na nga nawa ka na kwada? Siyempre, mabutaang dagiti karo bada. No si ka kumangamin tinapan, ang mga nunaanawam ida takapitan ka ngarod. Kung nagmano nagsisinong ba't dalang? Iso ngarod tinangrugyan na lakay. Unay kamutin. Awan basol ko dita. At dabasol mo. Ay nawaw. Kasano ko mga dabasol ka? Sana siyak tinang ibaga nga aga-apa na niya. At dabasol mo tanagul ulimag ka. Di mo ida napan inanawa. Sa dino manan ti papanam si kadadaw. Ay nawaw. Ada kay mo't gayam dita nanan. Sa dino ti papanam kunak. Gaputawan ni bakit mo dito balay. Iranam meten ti rumuar. Ninanang mo't. Agawid akmat ladagos. Amangan mat no agiinom kay man iyayan. Saan mo't siguro may parit nanang? Nabayagan na din ang udya nagiinom kami. Pangaasim dadaw. Saan man aday taarak ti adda iti utak mo. Relax kay lang nanang. Kas na kunak itayan. Agawid akmat ladagos. Sa anak ngagbartag tamnawan may bagbagayo kanyak. Sigurado mo lang ah. Adda ako nanang.
Pasensya kayon ano narabyanak. Anyat impaaramid ti gayem mo kang kaya. Narabyan ka, Mike. Pinagbantay nak iti istor na nanang. Ay, isumo lagayam Ti anak ko nanang. Nakaturugan Di ka madanagan tapinakan ko mo kiday. Ni dado ngay nanang. Rimwar, itay pa'y agsapa. Ngamawan pa'y mo't anagawid. Ay nawaw. Gapot na awanak dito'y balay. Inrana na mo tirimwar. Day tanga raw ti kunak. Diyak kumapalubusan, ngam ipilit na mo't ti kayat na. Ay, awan lat amok di tananang. Nabartek tumanin nga agawid day dya ang tao. Sapay kumaro mo day numabartek. Naimbag abigat yun nanang. Kasta mo kang kaana anak ko. Si Mang Pagka din ni Dado di Rabi ay. Saan mo't nanang? Saan ang nagawid? Diyak amo no sa dino tinagturturugan day dya ang tao. Ang lalaki di mo day Dado. Diyak mo no anya ti adda iti panunot na nanang. Imbis nga agtrabaho ka, awanang taparikot mo tan ti ipapa ti asawam. Sapay la kumaata saan nga aggulaw inton agawid. Padasan na nanang. Talaga nga isinak no kasta ti aramidan na. Saan asyak ti kalkalabanon day dya at tao kunak tumot. Nagas ang biyag ko, tinutulong nga kalakaman. Basta ti mayat, dado. Ay, nawag. Apay nagpalakpak ka siya na, ha? Sino tinangibagakan ka mabalin mo ti agbartat, ha? Sino ka kung mamangipagkat tirumbang aramidag? Ha? Ay na, pakpakawan, dado. Laklakayan kan, ngam kastapay lang ti kapanunutam. Apay, anya ti ikarkarit mo, ha? Ala, sige. Kung taram taridaw tapno maperdi manan. Anya manaday ta Dado. Nagawid ka na bartek sa ita, si kapay laag tinaturad. Di kayo makibiyang, nudiyo kayat ni Madaran. Nanang, mapan kayo iti ayan ni Kapitan. Ay, apa? Agki daw kayo iti tulongkan ko, ana. Itugot ko ni Junior. Ay, awan maramidan ni Kapitan. Takrot na yung Kapitan niyo. Kapitan, tulungan na kami kuma. Apay, anyat napasamak na natsarita. Timanugang ko, nagawid na bartek. Anyat maraminak nung nagawid na nabartag. Anawaan niyo, Awa mo nga ron denggan na asa o kapitan. Basapul samot ada kayo ti mga nawa keng kuana. Agsinsin nung batdan nga agasawa kapitan. Ay. Alaan niyo na ito anambar. Ha? No, kabaalan niyo nga anawain. Anawaan niyo pala. Hawagan na kaming tulangan, nagkinkinlabildan. Anya? Ang mga nua palang tagasawa na ita. Ano pa iti trabaho mi nga agur-uray? Pag-aasiyo, kapitan. Kas nakunak itayin. No kabaalan nyo asulbarin, sulbarin nyo latan. Sana masapol at aktakin na kami. Nay, si kamagayam ti masabat ko, Mari Charita. Sa dino ti papanan nyo iti apom. Agpatulong kami kadagiti masiknan. Kadagiti pulis maray. Ha? Nabartek ngamin ti manugang ko kitila man ar-aramidin nan. Ni Ana ngay. Ada ijay balay. Madama nga agap-apadakin lakay na. Saan ang makataray ta sigurado akamatin ni Dadaw. Ay nawaw. Ammo ka di ti anak ko, ti may papan iti dayta abanag, Maray. Napanak ijay barangay hall itay. Taagpatulong ak kuma. Ngam numero matintet ti kapitan nga anak mo maray. Urayan da samot nga adadakas ang mapasamak sa daaggunay. Anya? Ipadas ko ti mapan ag-report dita police station maray. Barang matulungan na kapay. Sapay medyo adayumat, Maray. Anusan amaray? Ang mga nutumaray di anak ko kat dangran ni Dadaw. Naimbaglaangan tas ni Mangpot adagos dagiti pulis. Kat inalada ni Dado nanang. Ay, hun nga ron anak ko. No awanda, asinulaangan ti pagpatulungan tayo. Narigat mo't akasarsarita ni Kapitan. Aywan, anyat imbaga ni Kapitan kada kayo nanang. Numero matinted na. Anya? Di ko nanakit no kabaalan tayo kanu nga anawaan tayo.
Saan ang masapul at taktakan tayo, ida? Ay, no. Talaga matbadya ang kapitan, ha? Kasla takrot mo nga road. Kasta manan ti inaramid na, idinagaapa dagiti kaaruba da Gladys. Saan magayam ang mapang namnamaan day di a kapitan. Urayan dan samit nga damadangran, sakbay at tumulong da. Ay, awan mo, Timyong. Ay, kasang-sangpet ko lang. Ngam kastamot tong ipasabat mo bakay. Apay ka day? Anyat ar-aramidin yaw kadagiti kagawad mo, ha? Ay nawaw. Anyat kayat masawag. Napan ka no ni Nana Charita ije barangay hall. Tapno agpatulong. Ngam cellphone number ka no matiintad mo kun kuan. When tapno nalaka akong tagendak. Agpudno ka man kanyak, Timyong. Takrot kan samot. Takrot mo't nga ibagbagam. Agpapada kayo kadagiti kagawad mo. Di mo nga minlaam bakit? Imbes ada kayo ti kaasitgan a pagpatulungan dagiti kalukaran tayo. Awanon taagtugtugaw laeng met ije barangay hol ti ubraan nyo. Nukas jay kumamot nga adda agaapa ay katagpakita kayo Anawain nyo ida ano kasapulan. Saan matada kami tinangibaga nga aga-apat Kasta nga raw, awan ti aramidin nyaw, boy-buyain nyo laptaitan. Hay na, nakababaing kalaunay, Timyong. Apay manay nanang. Ay, sus, agindidi ka pailaang dita. Ay nawaw. Saan kaya maawatan? Agdinamagan dito'y lugar tayo, ti inaramid yaw kadagiti kagawad mo. Amumpay ti kunada, takrut ka kanaw a kapitan. Takrot mo't nga ibagbaga na kita sa tao. Wan tasaan kayo mat kano nga ganawa. Anya? Mano a kalugaran tayo, tinagpatulong kada kayo. Ngam anyat inaramid yaw. Hayunay kantim yaw. Iso adiyo ida mababalaw, no ibagada at takrut kayo, takas tamot nga men, ti ipakpakita yaw. Sorry, bakit? Nakainumak lang iti dading aldaw. Pasensya kan, ngam nakadesisyon akon. Agsi na tandado. Diyak amo tinararamit ko, bakit? Uray anya pa'y ti bagbagam. Awanan tagbaliw. Ay nawaw. Kasyang na kumamot bakit? Naasyan ka kadikada kami idi inaramid mo ti kasjay, No saan nagpulong ni nanang kadagiti pulis? Ang mga noan niya matan tinaramid mo kanyak. Please, bakit? Saanan? Yak kayat ni asawa asakit ti ulo. Mabalin ka dingag sarita ta, Ana. May papanitian niya, kapitan. I-delete mo, jay impos mo iti Facebook. Ay nawaw, apay ko mga idilit ko. Awan karbang mangibaga at takrot kami. Apay, ilibakyo ka di, kapitan? Di ka man naging tutured. Saan lang ang anam na minsan ni inaramid yu ti kasjay, kapitan? Tunggal adda agkid daw ititulong yu, kat di yu mat aksyonan. Urayan yun sapay mat nga adda maisagma. Saan na po no na ito? Pasensya kayon, kapitan. Ngam saan ko nga idilit no anyaman ti impost ko. No saan kayo atakrot? Paniknakan nyo Agpakita kayo no adda parikot. Saan kay nga agul ulimak? Nakita ni Mayor timpos ni Ana lakay. Anya, saan na mo taklos ka ni Mayor kay? Adda nang idanon kini Mayor. Ay nawaw, sino tinangindanon ka ni Mayor? Di mun amon no asino. Ayun gayam, mapan ka kano iti opisina na tagsarita kayo. Ay nawaw, anya nga iti ibaga kijay. Ay kat si kamutin at makaamong agpalawag kun kuana. Kasano no dinakpat dyan? Kasano no sermonan dak? No sermonan da ka. Ano sama, tapod numot nga dataktakrot mo. Saan ang mailibak dayta, Timyaw? Nakitak mo't anak turong ni Kapitan ijay munisipyaw. Una, tapi naayaban ni Mayor Nanang. Anya, Saan laang met ngamin ada tayo tinangaramidan na iti kasjay. Adu tayo nanang. gusto nga rod ano bagbagaan ni Mayor, bareng agnakemeten. Naku nampay nanang. Narigat nga agpaisaw no agul uli magtayaw. Una, nagul ulimag tayo. Ay awan ang mga nupanunutin na ahos to ti aramidan na.
Husto lang no pinaayaban ni Mayor. Tapno mailintag na tikilo nga aramid na. Kat, anya timbagan ni Mayor kun ka. Pinagsasawan nak bakit? Winaraningan nak pa. Naimbag man, tadi na pinaayaban dagiti kagawad mo. Siya kano ti makamo ang makisarita kadagiti kagawad ko. Aramidom ngamin ti may parbeng. No adda agpatulong, agpakita kayo. Aganawa kayo no kasapulan. Di urayan nga adda madangran. Wan, bakit? Tapno saan mo't laang apanunutan dagiti kalugaran tayo at akrot kayo. Dahil tapay ti may sa bakit? Nasakit tirik na tunggal ibagan at akrot kamay. Ibagad at akrot kayo Tadi kay mo't ngamin agpakita no kasapulan na kayo. Ay nakababain bakit? Ay, talaga anak kababain ti mabagaan iti takro timyaw. Adda kayo magayam nanang. Kasangsangpet ko laang. Naimbag man, ta sermon lang tinangag mo ka ni Mayor. Wan nga rin narang, madanagan naklaunay no may katak. Ay na, pag nakmamdaytan, inton sumarunaw, aramidam ti pagrebengam kas kapitan, tapnusan nga agriray dagiti kalugaran tayaw. Ay, nawaw! Kas maysa nga opisyal iti barangay, aramidem ti pagrabengam iti masakupam. Iti kasta, saan nga agriri dagiti kalugaram. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw. Mayat tiisa mo ang nagawid lalin bakit? Ay, siyempre alakay. Naragsakak. Ay! Anyat na pasama kaya? Naipasa ni Camille ti board exam na lakay. At damat lang ang professional nga anak ta. Ay, nasaya at ano kasta? Ang ni Rosana agayim na. Saan anak kapasa? Sayang mo tigastos na ano sana nakapasa. Madlaw mo nga mingawan ang muday jay. Naimbag ko nam ni Camille, tadabasit lalaing na. Ay nawaw, sana nasaya at tikastang ibagbagam bakit? Ibagbagak laeng no niya tipudnaw. Kasla naragsak ka sana nakapasa di tao. Saan ba't? Ibagbagak laeng lakay. Adda ako nanang, adda ginatang ko apag sa sangwan tayo. Ay na, congrats anak kaw. Agyaman naklaunay nanang. Ay nawaw. Apay ngay, kasla saan kamot anaragsak? Kasanumo ngamin nanang. Di ka ka dinaragsak, may isa kamot na profesional. Awa mo ngamin tinagan ni Rosana itilistaan dagiti nakapasa nanang. Kaya't asawon day ta, nalalaing kangam iti day ja Rosana. Anya? Nalalaing kangam ni Rosana. Ngamin, naipasam ti board exam mo. Kat isaw, saan ang nakapasa? Nukit kita ngamin ti gayem mo. Kat madlaw nga awan amuna. Ni nanang mo, saan anasaya at tikas na nga ibagbagayo? Ibagbagak laeng tipod no, anak ko. Saan aga puta saan na ana ipasa ti board exam me, kat awanan am muna. Diyo am mo ti riga ti ag board exam.
Nay. Nakaniti panikot mo, Rosana, apaw. Bad news manan, apong. Ay, nawaw. Anya ti bad niyo sa pap. Saan ko ang naipasa ti board exam ko? Anya? Nag-review akmat. Ngam no apay mo't akas jay tinapasama. Saan siguro aparakin ka na ito yataway, napaw. Kaano nga rod ngay apong? Mapmapanan ti tawon. Adan to Urayim lang ti parakin ka. Itid nanto kunak tumay. Sapay lang kumaapong. Ag-apply ka man ta, ag-board exam ka. Patsa ka kabalam na ita, apaw. Agyamanak manan, apong. Awanan yaman na. No, anyaman tiyara pa, apmaw. Suportaran ka, apaw. Si kamot gayam ti sarsarunwa, Rosana. Sa dinaw ti papanam, mapanak iti ayan ni Nana Sabel, Nana. Ay nawaw, apay ijay, tulungak ka nung nga agla ko iji palengke. Ay kaasi kamot. Saan kamo ngamin anak ka pa sa iti board exam yo? Wan nga rod, Nana. Sa anak mo't anapagasatan. Ang anya ngay nga raod, no day tamot ti gasat mo. Ti aglakla ko iti kumkumpor, may. Ha? Talaga kasta ti biyag. No saan apara ka datayaw? Uray anya pa'y ti aramidan tayaw. Saan tayaw amagunaw? Ni, apay akas tamot tan ti bagbagayo na. Wala, tasayang laang ti gastos no kasjay. May mayat no awatem latan ti gasat na. Anya? Kumusta mo ti trabaho, friend? Makabanog nga rod, friend. Makabanog nga maanusan lata. Day tati kayat ko kang ka. Positibo ka na yun. Si Kangay, kumusta ti trabaho nga inaplayam? Awan pa'y matawag da, friend. Barang adan inton Lunes. Aywan gayam, ag-board exam ka manan Ha? Ag-apply ka ta ag-board exam ka manan kunak. Nangrugi ka din ti application? Nang rugin idi pa'y napalabas alawas. Isaganam dagiti requirements ta ag-apply ka manan. No kayat mo, itad ko ti reviewer ko kang ka. Sigurado ka, friend? One friend, anyat amo tayo. Ang mga no effective kang ka ti reviewer ko. Ay na, agyaman naklaunay, Camille. Ay nawaw, apay nga inruar mo dagita a reviewer, Camille. Indulin ko lang arudon. Itad ko kin Rosana, nanang. Anyat ko nam. Itad ko kin Rosana at pag-reviewan na pailaang nanang. No kasta, ag-board exam manang tigayim mo. Nanang, ipadas naman nun. Awan latamok dita. Awan amuday jay agayim mo. Saan ka day? Naira na laang asaan na nga amo dagiti rimwar iti board exam mi, nanang. Napaya tulungan pa ilang day jay ababay. Gayam ko ni Rosana, nanang. Kati kayat ko, maipasana mo ti board exam na. Anya nga iti maganap mo no kasta ti aramidam. Ay, pang-asi yun, nanang. Saan kumaada kayo timang lapad iti planok amang tulong iti tao nga inbilang ko agayam ko. Tiyak magustuhan ti kas niya pa nagsasaom lalin. Nay, anyat kayat mo asawan unyo. Imbes nga balin ka proud iti anak ta ama nagtulong. Saan ta akas na di mo mat kayat atulungan na tigayim na. Agpanunot ka man anaimbag si ka unyo. Sika ti rumbang agpanunot iti nasayaat bakit. Ay nawaw, anya nga rod ti maganap ti anak ta iti kasjay nga aramidan na. Adda ka day, alaman. Di kagsawa kasta tadi maamaw no anya ti sumaron ang mapasamak. Di mo ka di makita lakay. Nalalaing ni Camille ngumday jay a Rosana. Anya kumangay ti maitulong ni Rosana iti anak ta. Kat awan mo't ammo na day jay. Di maammo tirigat tag boarding exam. Iso akasta ka. Sa bagay, anya kumati amam kat di mo mat napadas ti kunada a boarding exam. Anya, Iso apang nga asim, tadi ka sumanao akasta. Nakababain ka ba kayo? anyat masapul mo Camille. Nakaumay ka mat. Nalagip ko ngamin a board exam mo inton bigat, friend. Wan, ay na, agner-nervyosak nga rod, friend.
Relax ka laang, friend. Kabaalam dayta. Sapay la ko mata maipasakmatan. Ikararag tayo dayta, friend. Itadnan to ka di. Ayun gayam, adag ginatang ko at chocolate. Ha? Parakan ka. Agyaman nak, friend. Awan anyaman na. Balon mo inton bigat. Lalaingam tapno makapasa ka meten. Wan, friend. Aramidat ka ba lang? Day tala ang ti umay ko ibaga. Good luck and God bless. Agpakada akon tapno makainana ka metlaang. Awan mo't mananagan ni Rosana itilistaan dagiti nakapasa. Awan nga rod nanang. Kunak to pay kan ka. Uray anya pay ter aramidon da dya Rosana. No awan ti amuna talaga asan ang makapasa. Ay nawaw, agpakalaing ka man ako na akon nanang. Ay, agsaysayang laeng iti kwarta. Alaman nga rod, no nalaing kayo, da kayo ti ag-board exam. Ha? No agsasao kayo, kaslada kayo ti kalalaingan. Di ta kay man laangan. Na. Anya nga ita. Nakangkan iti anak ta. Agtal na ka man dita si kauno. Di ka makibang. Tangiwat mo nga min ti parikot bakit? Na-real to kakit na di na oras. Talagang samot asaan para kanyak dahi a board exam, apong. Ay, sayang ba ti kwarta kan bandog mao, apo? Panagkunak pudno tinaibaga ti ina ni Camille, apong. Nga, Nga awan amok. ay nawaw. Sana gapo na di mo na ipasa ti board exam mao katawan mo ten amaw. Ti kunada kat narigat ka na ti board exam. Maudi day jayan, apong. Anya nga rudan nga iti plano mita. Tangay sa anak manen anak kapasa. Sa anak ang maka-apply itinapintas at trabaho dito lugar tayo. Ipadas ko man tigasat ko ijay abroad. Ay, agabrod ka nga raw. Wala pong amangan no abroad ti para kanya. Narigat ti agabrod, apo. Maanusan apong tinapatag kat makaurnungak. Anya jay nadamag kaw, Camille. Agabrod kanumo ni Rosana. Pudno ka da. Wo nanang, apay ka day. Pagabrodan na kanumo ngay. Ay nawaw, agsaludsud kayo. Inton madamdama, ikumpara na kami manan. Dakas ka day tagsalod-saud. Dakas ano agsaludsud ka, tapnula ang iruruman mo di tao. Diyak kaya't ti kasta pa nagsasaom si ka, Camille. Ay nananang, sardengan nyo ni Rosana. Saan anasaya at ti kasta arumrumwar itingiwat yo. No syakmat nga tati iruruman dagiti kalugaran tayo. Anya nga tati marik na yo. Ay na, awan mo makagaputap no irurumunda ka. Awan mo't karbangan nyo amang iruruman kan Rosana ananang. Awan mo't basol na kada kayo. Ay nawaw, dakil mo't gayam, ti patpatak deryo abalayaw, tata iskaw. Wala, kwarta ni Rosana ti naigatang iti materyales. No kasta, dakil mo't gayam, ti sweldo ni Rosana ija abroad. Sakto lang, nakaw. Gusto abroad mo't gayam ti gasat na. Oray saan na anay pasati board exam na idi, kat maya ti sweldo na ija abroad. O niya raw. No saan nagbidot, 5 taon na ni abroad. Husto ka, unyak. 5 taon na nga ruda ni Jai. Awanan plano na nga agforgod dito Pilipinas, tata. Kayat naman tang trabaho ay Jai abroad. Sigun ken kwa na ket, tagurnong kanupay. Kasta ti mayat na kapanunutan, tata. Agurnong para ti masakbayan. Ni Camille ngay gayam. Anday ti sigo na pagtatrabahuan na tata. Minimum ti sweldo na ijay hanggang an-anusan na. Anya ter aramidam si ka, Camille. Ar-aramidan. Anyat kayat yu asawan nanang. Nakaipatakdirin ni Rosana iti balay na. Ay nawaw,
Nakaipatakder ata nagagat matigayim ko. Si Kangay, kaano mait ang makaipatakder kay ti balay mo? Manula ang mati sa sweldo, nanang. Ay nawaw, agpaabak ka iti day ti Arosana. Ni nanang mo, sa anak ang makikumkumpitin siya kinkuanaan niya. Nakababain mo't ano kasta. Anya nga ro ti maaramidan tayo kat kastoy laang mati kabailak, nanang. Di bagam kitday, nadisdiskarte ni Rosana ngem iti sika. Diyo laang maaklon nga ininot nga agprogreso ti biyag na iso akasta. Ipilit yung aramidak ti kayat yo. Dahiti ti parakan ka, friend. Oh. Ay nawaw, nagadun, friend. Si kakit dimot, parakan ka talaga dagita. Agyaman naklaunay a friend. Oh, kumusta mo ti trabaho? 5 atawon ang tinapalabas. Sa anak mo ang maipromote, friend. Naimbag pa'y dagiti daduma. At dabakar da. Nalakalaang ang maipromote da. Ay, day tamat ti parikot dito Pilipinas, friend. Wan nga rod. Manu atawanan nga agtrab-trabaho ak. Ngam awan latamad. No makitkitak dagiti naragpat mo kat mapanpanunot kumatan ti agabroad. Sigurado ka? Kaya't kukumatap no makaurnungak mo. Nangina ngamin ti magatgatang ita. Saan nga umanay ti minimum asweldo? No planom ti agabroad. At daak mo't amang tulong kan. Pud na? Wan, friend. Pagayatak ti tumulong itigayim ko. Tapno masubadak mo't laang adag iti tulong mo kanyak idi. Anyak ko nam Kamail. Agabroad ka? Wan nanang. Tulungan nak ni Rosana. Anya? Apay aya. Anya kumatiam mo day jaro sana ngay. Mga no iyaw awan na kalang. Talaga ka di nga awan pa nagtalkyo itigayam ko, nanang. Apay, board passer ka di day jay. Diyak maawatan ti ugali yun, nanang. Kastamat ti ibagbagayo. Kat no naglawag nga apalan nyo jidakkel abalay na idinapalabas nga aldaw. Naka-flight mo't lang ti anak ta. Gamsan tayo asigurado no anya ti trabaho ang madanunan na jay abroad. Anya, Siguraduan lang day jay Arosana nga awan ti dakas ang mapasamak iti anak ta. kas makita kat punumat nagiti magbagana. Kan may sa nasaya at atao ni Rosana. Iso nga amok adi na ipalubos ang may sagmak ti anak ta. Siguraduan na lang kunak manan. Kumusta ka dito abroad, Camille? Kaasi ti Apo, nasaya atakmat dito'y tatang. Nasaya at mat nga raw, no kasta. Aywan gayam, at daimpaw it ko akwartakan package tatang. Nay, agurnong ka pa ay para ti bagay manak ko. Sobra ti sweldo, iso amang ipaw itak kada kayo tatang. Ninanangay gayam, at da ka di dita? Mabit lang. Laleng, umay ka man pa dito, kaya't nakakasarita ti anak ta. Apay ka daw. Oh, kasarita ba? Hello? Kumusta kayo, nanang? Nasaya at aklat tamag. Uray siyak, nanang. Nasaya at di kasasaad ko dito'y. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo. Ay ka nasaya at ngarod ano kasta anak kaw. Oh, anyat mako ng bakit. Dakkel tinaitulong jay tao nga inuy-uyaw mo, iti anak ta. Apay nga ipalagip mo pa'y laang ngamin day ta. Nakababa inti pa nagsasaom ken Rosana iti kalabas. Oh, anya nga iti rupa mga isarang mo ken Rosana ita. Ay na, napalabasan day chay unyo. Wan angem sigurado ang nasakit na tatinakam na. Naimbag ko nam, ta saan ang nagdwadwa at timulong iti anak ta. Wan atagayim damay. Inton sumarono bakit? Di mo isi-isiyan ti pada matao. Ta di mo ammo ti masakbayan ti tunggal may sa. Nawatam. Ay, wan lakay. Ken may sa. Di ko man nasaya at ti surom iti anak ta. Saan ka nasikat ti manglapad no kayat natulungan ti pada na atao. Iti kasta. At damat mangtulong kenkwana no iso ti agkasapulan. Wan lakay. Saanen ang maulit. Ay, nawaw!
mo surwan iti kinadakas ti anak mo. Surwam kitdi at tumulong iti sabali a tao. Tapno addan tumat mang tulong kan kuana inton isu ti agkasapulan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.